Pero pa mi a lanta for di e cama mes, mama ni drag my mes, mi mes out. Paso abo mester lanta trempan. Con plaga? Mas trempan. Alexa no nos bida. Ke pasa cu mi? Como que me? No, respet. Thank you. Nos ta, nos ta, nos ta. Nos ta purba, nos ta purba conquer the world tur dia. Si Ivy a schedule e entrevista kinan bright and early ocho or, mi ta manda ok. On a Monday. Pero nos ta contento di ta kinan. Si, of course. Conta nos con ta bayendo cu tambe e preparacionnan di bo banda pa cu culinary. No, Autentico ta den full swing. Yes. Nos tin asina hopi cos pa comparti cu tur oyentenan. Nos ta hopi excited. Nos ta, nos sa cu nos ta kinan biaha pasa Correcto. caba, awor kinan nos tin mas informacion ainda, dus. Biaha pasa bo bisa mi ta bay tin yen cuminda, ta bay tin entertainment, pero bo no kier a share e entertainment. Y nos a si por ta awe si bo kier share esey. Nos por share mas sigur. Ambiente. Pero no, nos kier a cuminsa cu manera Miluska bisa, Autentico ta e siman di shete pa diestres di october. Manera nos a spliké ta, e ta e ta parti den dos. Bo tin djaluna pa djabièrnè i bo tin wikènt. Djaluna pa djabièrnè ta pa esnan ku kier bai kome na restaurantnan mes. Tin vários restaurant full rònt di Aruba, área Palm Beach, ku ta bai tin deskuentonan, ofertanan. Esei ta loke nos ta yama e Restaurant Week. Dus ta bai tin special menu òf por ta un deskuento aki aya. I tambe ta bai tin dos VIP dinners ta pasando den e siman einan. Tin un djaweps i un djabièrnè, ambos ta na Aruba Marriott. Un di nan ta na atardi i e otronan ta na Mercat. Esun di atardi ku Chef Alvaro Clavijo ta sold out kaba. Pero esnan ku ainda ta buskando nan VIP experience, nan por nan por book nan dinner na Mercat ku Chef Diego Teles di Guatemala. Tremendo. Dus esei ta pasando den siman. I ya den weekend, pa esnan ku no sa, no a wak ainda riba social, nos ta bai sera e kayanan rònt i den Wilhelminastraat. Sí, m'a wak boso a saka mane un platform. Aha. M'a keda mane, wow, e e ta bai ta grandi. Sí, nos ta lubida tin biaha ku grandi e ta bai ta. Pero importante pa hende sa ku e entrada principal ta bai ta dilanti ex warda di polis den Wilhelminastraat. Dus einan por drenta. Pa e turistanan ku bishitantenan lo tin un entrada chikito tambe banda di Lagoonweg unda ku taxinan por trese nan mas fácil, por drop nan off i buska nan despues. Pero sí, nos ta bisa tur hende yega na e entrada principal ku ta na Wilhelminastraat, anto einan bo ta kuminsá kana den e kayanan bunita historico den Oranjestad. I kuantu restaurant boso tin ta partisipando den e weekend aki pa ku e event? Nos tin rondó di 30 ta partisipando. Ivy tin Ivy tin su lista kuné. Nice. Mi tin mi lista. Mi no sa si bo ke mi share un par di nan. Sí, por ta bo por share un sinku di nan. Ok, dus bo tin esunnan ku t'ei kaba, dus existing, right? Korekto. So bo tin Taste My Aruba ku ta aden, bo tin Suikertuin ku ta aden, Ku ta einan kaba, ku ta einan eksakto. kaba. I nan tambe ta habiendo nan porta i bo tin Cheese Tremendo. Feast tambe ku Chubato ku tambe ta einan, right? Sí, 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 berdad. Ante ora ei nos ta treciendo Bo tin Ke Pasa ku lo ta biniendo erbij, bo tin Lima Bistro, Azar, bo tin Kaya, Poki Ono, Aver, Papiamento Restaurant, Gianni's, Windows on Aruba, L'Avenue y Papillon ku ta biniendo, Renaissance Wind Creek, O'Neill Caribbean, Wow. bo tin The Journey and Amuse, Peanuts Restaurant, The Old Kunuku House. Dus aki ta tur esnan ku tambe ku ta bai bin erbij den e area aki. I mas. Tremendo. I mas. Awo pa por bishita e event tin un kosto ku esaki toch? Sí, nos tin nos tin un karchi pa entrada. Nos ta encourage tur hende kumpra bo karchi na tempo. Nos sa ku nos ta wak e karchinan ta bayendo si i mas i mas dianan ta pasa. Bo por kumpra bo karchi online. Ok. Bo por subi riba e Facebook of Instagram di Autentico y bo lo wak e link pa bay riba e website of bo por bay directamente autenticofestival dot com. Y esnan cu ta prefera cumpra carchi na un caminda por pasa Superfood Plaza na e customer service bo por cumpra bo carchi eynan tambe. Nice. Y esaki tin un costo di cuanto? Bo e ta sea bo ta cumpra bo carchi pa un dia, dus of djasabra of djadomingo ta 36 florin of 20 dollar. Of bo ta kumpra bo karchi pa weekend ku ta 54 florin, 30 dòler, pero loke nos ta kòrda tur hende ta ku den bo karchi ta inkluí kaba un suma pa bo por usa na e evento. Dus si bo ta paga 36 florin pa un dia, bo ta haya 20 florin bèk. Riba bo banchi ku bo por usa e ora pa kumpra kuminda òf bebida. I si bo ta kumpra bo weekend pass di e 54 florin bo ta haya 30 florin bèk pa bo usa. Wow, esaki ta tremendo. I di ki ora pa ki ora e event ta? Sinku ora i mei porta ta habri. Ok. I e ora tambe e entretenimento ta kuminsá, dus por ta Ivy por lòs algun di e artistanan tambe. Ambiente. Mi tin, mi tin, mi tin no. Laga mi no mi ta Mi ta buskando, mi ta wak e mapa tambe nos ta wak kinan ku e ta full un área basta grandi. E ta grandi, e ta hopi. Dus full tur e kayanan aki ta bai ta será e ora? Tur loke ta blanko e kaya ta bai ta será. Dus trafiko tin ku pasa otro kaminda. Tur loke ta blanko lo wòrdu será desde djabièrnè anochi, des djabièrnè diesun di òktober pa shetor. Nos ta traha hunto ku KPA pa esaki, pa nos por sera e kayanan. Elite Productions nos ta trahando ku nan, lo kuminsá konstruí eigenlijk di un siman promé kaba bo ta bai wak moveshon den e kayanan rònt di Wilhelminastraat, aunke ku E kayanan lo keda habrí pa e siman einan. Anto e djabièrnè promé dia djesun nan lo sera e kaya pa tráfiko. Entonces ta full loke ta Niki, Habibi, dus e plaza, bin abou, full esaki ta será. Bo por yega e ora te na El Gaucho bo bisa? Sí. I nan ta será e ora bo no por lora bai tampoco bai na e kema na e. No, dus nan lo ser'é nèt nèt El Gaucho ta kai nèt pafó, dus pa nan. Nan clientenan por yega si durante Di festival bari pariba, nan ta si. keda bari, dus nan por keda di pariba. I e ora te ku ex KPA. Dus Si. si, esei ta bai ta e kayanan di Nice, Oranjestad ku nice, ta bai nice, sera nice, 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 pa nice. e festival. Tremendo. Nos a Elisa kaba di. Nos tine. Si, ok. Dus kara nos ta nos tin un jazzy festival music going on as well in the background. Nos tin Johnny Scharbaai, Omar Kok, nos tin El Prove, nos tin Chris Cross ku tambe lo ta joining ons. Si Angela Kok, Kyle Winklaar, Christopher Rudolfo, J. Ralph y mi mag los. Nos nos main artist, si claro. Nos ta bay tin Data Panic tambe. Oh, Sí, wow. nice. Nice, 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 nice. Tremendo. Tremendo. Dus era imagina boso un un scene ban bisa gezellig cu bo ta bay ta enjoying the elevated food, bo ta bay diferente authentic food for what the chef means with that. Dus e ta bai ta un sfeer mi ta kere hopi enjoyable to all. Ki men siguramente tur hende ta invita pa pasa kinan tambe pa cumpra bo karchi sea ariba autenticofestival dot com. Tambe nos super food ta bai tin muziek, ta bai tin ambiente, ta bai tin international press tambe ta cover esaki di parti ata. Ki men bo ta bai tin e prensa lokalnan tambe ku por enjoy esakinan. Ke mei ta bai ta un sfeer, un weekend hopi hopi nice y sigur e siman completo tambe tur hende probecha di tur locual ta bai bin. Tin otro parti super importante cu ambos dia, djasabra y djadomingo ta bai tin competencia pasando riba e main stage. Dus djasabra anochi ta bai tin e Bartenders Brawl unda cu tin ocho bartendernan local representando varios di e distribuidornan. Bo tin, na mi mention e distribuidornan cu nos ta representando, nos tin Pepe Margo Distillery, nos tin Aruba Trading Company, Papia S, Tropical Bottling, Papiamento Rum, Arion Wine Company, Romal Trading y Divino. Nan tur lo ta biniendo cu nan mesun bartendersnan y nan lo competi on the stage. Wow, anto bra bo por try out e nan drinks nan? Aha, dus bo por pasa na cada un di distribuidornan lo ta bay tin nan mesun bar, dus ta bay tin diferente bar den e venue. I nan lo bende e ora den un porshon chikitu e ora e cocktailnan ku bo por purba ku ta partisipando. Master. I djadumingu anochi ta bai tin e grand finale di e Iron Chef di Aruba. Esaki ta wòrdu organisá i alabes e Bartenders Brawl tambe konhuntamente ku e ladiesnan di Win in Aruba, dus Rona i Tina. I pa ku esaki e Iron Chef nos tin tres chef lokal ku ta bai kompetí. Nos tin Moises Ramirez di Lima Bistro, Jean Claude Werleman di Infini i Juan Ludeña di Papillon L'Avenue. I nan do nan tur tres ta bai tin un team di studiante di APE i APB ku ta bai akompañá nan riba stage. Wow. Nos ta trahando huntu ku vários partner pa hasi un e stage kinan no ta bai ta un stage di banda, ta bai ta un stage di kushina. Dus ta bai tin full un kitchen setup i nos ta bai tin celebrity chefsnan internashonal ku lo bin pa pa judge esaki. Tremendo, tremendo. Sigur ku si ta bai ta un evento super great mes i grandi. Mi kier a laga e microfoon a habri pa bo tuma e oportunidad pa hasi invitacion na tur nos oyentenan pa por participa tambe na e festival aki. Cumpra bo ticket. Si bo no tin bo ticket ainda, cumpra bo ticket. Cumpra riba nos website authenticofestival.com of si bo ta pasa Superfood, djis pasa na nan customer service bali pa cumpra ticket pa pa Authentico. Sí, nos kier recorda tur hende cu maske e area ta ta basta grandi, nos ta bay ta limita si, pasobra nos kier pa keda un experience cu unda cu bo por bo no ta bay Kana preta dal den den e hende. dal den hende den e cayanan porque bo por cana rond, disfruta. Pero mi kier a puntra bo George, ki ki cuminda ta bo bo ta looking forward to? Bo sa, awor ku bo menshoná vários di di e restaurantnan, anto den nan tin algun di mi favoritesnan. Correcto. Mi lo ta buskando mas mane un, mane, mi sa mane un un open fire, mane un grill, you know, like mane. Ta bai tin vários djeseinan, ta bai tin vários grill, Dus esei ta charcoal. mas mas tantu lokual ku mi ta mi ta gusta i look into it, no? Okay. Yes. Ami ta kere come un tiki di cada un. Esey ta e goal. Esey ta e Dus goal, bo ta come un tiki correcto. aki, un tiki aya, un tiki aki, un tiki aya, anto ora pasobra bo ke taste un tiki di Pero cada un pensei, di nan. pensei, Un tasting. eh, Sí. pensei bo tin cu yega cinco ora y media tardi ora cu bo ta nan habi. Bo ta bay riba bo fasting. Bo ta fast henter e dia. Net no, mi ta kere si bo fast henter dia, bo ta yena cu gas, ora bo cuminsa come bo ta yena di, di, di bia. Dus actually mi ke ta kere. Mi tin baño tambe nan tambe, bo por laga bay tu cos, pero. Porque men bo ta keda di cinco y media te ora ke cera, tu tuma bo tempo. Claro, poco poco, bo ta come tiki, come tiki, come tiki, come tiki. Bo ta bay cu otro hende tambe cu gusta come, enton bo sta share. Si. Si, wa, e e menu item nan ta sea cinco dollar of dies dollar. Dus nuebe florin of diesocho florin. En de idea ta ku bo ta purba un tiki tur kos, no? Awo, un pregunta, boso ta bai tin mane un designated seating area ku hende por sinta pa kome Full of event, full event full ta bai event? tin Ok. diferente, dus ta bai tin cocktail tables, Awesome. diferente, sea pa ke sinta of para un rato, Yeah. pero si. Kana ta You're kome. free to do, you're free to enjoy, anto that's the beauty Den of e it. parke bo por Exacto. sinta abou, Picnic. picnic area Leuk. tambe. Ay, mi ta excited caba. Sí, nos tambe, nos tambe, nos tambe, sigur. Sí. Al danki un bia mas pa dónde cu nos tambe den studio awe mainta. Danki na Danki.